ia le tua nei tai au. Fa le tonu mai fa ifso ta inga nei tai au, fa marua tu sio tata wa inga ta lo fa la inga fa to tua. Ya ta lo fa fo il fa na wole. Tua sua fa manu malo Yesu ke riso e fa ta lo fa tua i ta lo fa lava. Ia manu ia lo wa ngai mai nei tai au. Le tatou so atu tatou polo kalame. Haleluia e pe ona iai. Ole meo leo langa le fautuaina, le fina ua ia ma le fautuaina. Ia o e tapena fo i le nei, a matanga o le nei vai aso. Ia e maisi fo i nei o tātou wainga o i lunga o penga ta whailangi o lo anga i mai i se sae i le motu i tutu. Tuila ma Hawaii ima i le latou sauninga whamunuia le atua. Tātou whaalongo i le upo le atua ma i o tātou tausia ma le loto whaamawa lalo. Male ana male awa i le atua. E o mai tangata ia i reo poamu o mai eito i ina, mataulia o le tātou ngata mai i le. Awali i ia le o sau iero poamu mai tu ainga e se fulu. Ae na o le aulola ia leo iero poamu fai le talama, reo poamu. Ia tu iei wha mama mai lau sasa, wha mama mai lau whai mea leanga, wha mama mai mea umalama. Sa ma mafa whainga o mea e louto ma e wha mama mai. Mai lo le po amo, pōn tautu e fwoi mele sa walu talano i toi ina, e atu e mai toi ina. A e mana o senu ule lei, a e mana o mai uma Israelu e lango o e. Talia le mea u whai mai elu, wha mama lau sau. Fa ma foi ia fofonga uma te fai ele maloma le no ole atua ia ele ingata ai o to yalu to efisili ta moiti io o to moiti la io tangata na lata o tu pulanga fatasi le walu io po amo to efisili ia le la o efisili ato la moiti vai na mafalo to ma o ia sili ato na mafa ia le linas mawalunga na sasa aluta mama mamafa a oe ia ta watu ia ile nuu e te tu e pe o le sasa ile akarava ia ele mana ia a ta usasa le akarava o le matua matu i tui ma le ti ngama le mamafa tu o to e fo i mai reo poamo ma iero poamo ma Israel ia au ave elda ele i fautu aina le uso ia reo poamo le tupu Israel. Haleluia, i tala ato ina matutua, matauria tato waba, ai i tala tangata matua, e afua mai maunga le manu ia o le nu. Ai awana i whaisu tato uwhawhia sili, pos tato uwhawhia poto, pos tato uwhawhia ata mai, e tato waba, ai tato te mo mia. Haleluia, le tala noa mai o leisi tangata i ate oi, whawhia ta uli ma polo kalam, ia matautua lalo mai fo i ate oi, ina ia manu ia mea umatsa vali ai. Haleluia, le watala noa mai le otala no mailenu praise God hallelujah ai le fatau wina a wono fo mo fai me mana o ita miti ele alu atu i lalo se ele tafe ilunga o maunga se manuia o le nu ele tafe atu i lalo tafe ilunga le maunga e tafe mai le maunga e tafe mai lalo le ato tangata matutua o maunga ioi tangata matutua e tafe mai ai manuia le whanau tatou te lo o tatou manuia uma e mai le langi e le tafe atu i ate i tatou se manuia na rule i le langi le ai. Na o mea palapalama mea leanga mea tafe atu i lalo nei ate i tatou. A o le langi o manuia ia o le atua. Haleluia. A le manuia tafe mai lunga. O manuia ia o le atua. Wale whalongo. Mana ia o tatou whalongo tatou iai le i vai tau o vasanga o whitau o inga. E tutu i le loto le tau whaama le whautanga. Pe ia o na whaamanatu pe le upua le atua le upua Iesua o la unga whapeatu ia peteru. Ia, talo whae o lewa le poe le isi o lufu ia. Wakulo le taba ai tai. Tutu i le loto o lo whangota le whatasi ma le anganga pa ia. O le lua mafuta le ma le anganga pa ia. O le tangata e ta ina e le anganga pa ia. Na te talia foi. Hallelujah. E feta lai mai o Yesu Keriso. Ma le feta lai mai o le upua le atua. Ma le anganga pa ia to musu i taimi o matatou talia.
talia ma le loto fa maulalo ia sili nisi uma ia te oe awone e fa pe o te matua awone e fa pe o te mawalunga awone e fa pe o le matai o le ainga awone e fa ia talia ma le loto fa maulalo ele i fa ia e reo po amo le lea te i reo po amo le sau le tala wale au noa ma se lato le whātonunga wa au noa ma se Israelu e whaalongo ia te ia. O whātu le malo o iero po amo e tusa ma le mea na whina ngalo i aile atuana te saea le malo. Na alunga a kita le tupu, a le profeta le tangata o le atua tau. E o sa sae le malo. Ua ave ese ma ia reo po amo le vaenga e tasi masina vaenga pi ia o peni a mina ia yuta. Leisi vaenga o peni a mina o oanga ia Israelu ia se fulu itu a inga ma se vaenga o lo oanga ia tu ai peni a mina se fulu a itu a inga. Pi ia le li o le mana onga ma le fe awale tu o la fautu a ina tato ia le vai neiva yaso ia fautu a ina o i mea sisili ma mea talia le fautuanga talia le tu ulalo atu talia le tu umusu atu o haleluia o malu au tafa o lou ainga lea o ti akono maa o ao ele ngata ilea so se tasi haleluia o tui tafa o lo mumusu atu o lato ilo le whangai o ingo mea e tele ia ile le tūlanga ia te tātou olo tātou wola fautu aina ia fautu aina awane e whapea o e tūi le malosi wa e tūi le haleluia ile foe wa e tū e o foi so se mea o ia ile malo ia ola fautu aina ta i o le malo haleluia praise God i upu fai ma mea uma ia ile anga le ole atua ai sisili lau whafonga ile atua malona feta lai mai o le nganga pa ia ilu loto ole mea sili lea ole mea sili lea ole mea sa o lea ole mea mauti noa ole mea lea ia ile ngalei ole atua ia te oile nei tai au ia ile pa ia le atua talo ia ifa manu ia ngale atua le amatanga o le neiva ia so ma le fe au ia o tato wola fautu aina haleluia ano noa ile nganga o sao mea tutupu mai tonu ainga i tonu ngaluenga haleluia i tonu e kalesia mai tato ia tato whaatanga le nganga o le atua e fetala mai ia te tato te mau ai mea sili ma le matangofia whamanuia le atua ia te oile nei tai au i le anga le leisi sili ese o le atua haleluia le meua tupu ia ieropo amo haleluia ia woso le fia misa wana mana o te whaputuputu mai le nu atoa a whai le misa aisea le fautuaina o toi oso wha alana misa haleluia e tato i loa nei mea uma e mai le atua e o ina i tato e whaatonton fo lawa i lau sāpalinga ma lau sāpalinga ina ia i u lava o tato loto i tato whapeane e matautia e sili ese ofu ngia le atua ola fautuaina a ola fautuaina lo olanga o oe o stangata o iai whaamanu yanga le atua ioi le ola fautuaina tato te baba ai le feta lai mai o retu yo to oso lai ai fa ile misa to fa u fo ile ya aisia na fa yatu ato I ina haleluia tato fa mala usasa awona I pe o solomona sasa solomona na o tangata haleluia o tangata fa ile ko rua fa ile ko la fa ka ya solomona ya ngale ambio amen ya aya le wa fa yatu yai mala usasa au nei ina ia fo I mai lo nu ato ia to wale talia le tala to ina talia le tala fa to I tangata matutua haleluia au afu ia e mana o fa ile me la loto ia ita mai te tupulanga mai o le mena na tupu matu afu ina tala voto lo sunga le o tala voto lo sunga le o haleluia sibe vai nga walesi ia le tua le tai au fatalo fa ia te o mo fortua ia ngale le ia tu le tua I fu le yaso to e fei loai ia le ese le mana io le ola foto ai no le tangata le ai lo se foto ai ele o stangata o le nganga pa ia ele o stangata o fa ton fu lau le nganga pa ia
Haleluya. Ina ia ifa manu yanga le atua. Ia le pa ia le atua. Haleluya. Matou fo imai sabai. Taunu umai alolo al matou tala o ese umana matou inga toi mai man na matou inga e fa ali mai le fiol matou faila unga. Haleluya. Ko mai ona ua le fa longo atu i matou ila na tonu sa fai mai. Haleluya. Ila na tonu mo o ia o sa o le ainga ia ua matou le fa longo atu ila na tonu ia sa fai mai ia o fai atu fo mai tala le o fa o solola utala ele sa unga mai na to ina ma nai tua ngane matu o matou ainga polo na tofu ia matama matu o fa atu vai o le tala tu spa ia o le me tonu i lo ma fau tala na tu se fata oto o le me tonu i lo ma fau haleluya ia ele o le tonu a me lo ma fau ai e sele me fina ngano ia ile atua io ana fai mai nei la ila fa tuna ele te lelo leo ila fa soa e fa soa i o tato fa la vela ma la unga ai ia le e tau ia o to atasi au ma to to tele na mana o fa mo le au wasi o tato tu va fin ia tato tu le la ma nei ma me na e fa tu mai ia te fe me ai tato tu nei fa mai fo ina to lu ali io ai o va tu se fulu ai o va tu se fulu mo na tu wa o le lama ta pena io ia ma le tu langa le o le fautu ai io ia umaloa saulu male ia umaloa to e fato ese mai ia ese au na mafofau ma sa o le tele o sulu ia au ese ale mena mafofa peo o le fia tato o le tali e na ana fai nei lau ana fai nei lau fatu ia mole manava tato o le la to le talo ta o mea uman ta umai e tai to tolu tangata e tolu tu la fa le ainga ia to tasi al fai au atu e to lima fai fi au alo atu ia ma tau fai fi au o me va ai uma ia ele ila i titi stupid fatino e nei fai fi au isa na ngana ba fo fai fi au ele foi no mana o fai la me uma u te fautua ia esmana ia na o la pe atu e fa logo ia fai la u ele fa logo ia o to e tangi fai la fai fa bangalo ba selmana ia fautua ina wana la gona lona se wana longa fo ia o ia na o vai le mabaule me na mai nei tama ai na fatali ia te oi el pokala mel tato wa ia ai le tu sai ia pokala me ale hola fautu ina esel mana ia tato malama tato tato tio o tato manato la tonu ale tala le ale tu spa ia a tato fa longo lona tu spa ia ma tato fa pe o manatu wa tonu ia te e lo le fina ngalo le o le atu e tau le wai una sa uni le tau u sau to malo u sa uni le tau ia le u feta lai mai le atu ia te au a mai fe au le atu ia te reo poamo au ene e alu e te tau ma Israel o to uso ia le mele le mo wele le tulang la mau feta wa inga fe ese inga le ainga le fato to le nei tai au o ne fe ese ha i o tato manatu first time te mo wa nei po kala me o te fe ese ha i o tato o to fina ngano mo tato manatu e fata ti ai po kala me o me sili maleta o e fina ngano i ile atu tato mo le hallelujah le fa longo ile ngango le atu praise God ai te matua e tai fo ia le mela te manatu fa mai le nganga ia to etu ia tato tau sili ele ai seisi me ele ai seisi leo te falongo ia ua na o le leo Jehova le atua o Abramo le atua o Isaako le atua ia ko manu ia io mo toi fo ile no ue fai ana o lato ai to pe Israel wa alu mai Europa awale tau wa imisa o pe lato le ngo le tofi leo le atua o tavita o le ainga leo tavita hallelujah o yuta pe mai o te tuina hallelujah praise o fai yuta ma me tu wai hallelujah
Praise God. Whanonga wai whai upule na mata upule sumartasi o tusilia. O te fo ina atu mua mua tupu mta upasultasi whai upo to suluonu. O te fo ina atu fo I lona tali ile itu inga e tasi. Ina ia iai I lau au auna o tāwita le la mepa e lea unoa I lo unu. La mepa e lea unoa I ulumai Yerusalema lea aina o filifilia moau. E tu uailo wingoa. Mua le tupu alam ta upu e luas e se fulmarta. Mua tupu mta upu e sumartasi alon fa upu e tolu sumale ono. O te fua ina atu ya ta vita le wata umanino e le atua. Ele mufai. Haleluya. Le lata le pelenu. O ile ta umaile atua lata le pelenu. O te tu ua ila ulam. Ya ta vita o le la mepa e faso sulu. Wa o faso wina ya isa. O ati nga. O afai nga ta. O a. O le la mepa ia eiloa. O etalia Yesu. O le la mepa o lo ainga. O le la mepa I le ekalesia. O le la mepa I lau I to tonu o le nu. O le la mepa I so se mea e te Yesu sulu mai ya. Hallelujah. E uina tele ti munga e una pongi sale po e una a o lava o le la mepa e tutu. Hallelujah. Tele pongi sa ai le lalolang. Aya a o se la mepa o sauni ai le atua. Ina ia iai wha manu ianga I lea taimi ma lea taimi. Manu ia le ia so taperat nai whanau mo a onga. Le asol nei ia onga I Samoa nei. Le asol nei, io le asol no tapua inga I tono Amerika Samoa, Hawaii, Amerika ma le tafa I le North Pole. Ia anga le atu le atua I le upu a saunia le atua talofo I le ainga o tanu wasa family. Mai tono tafuna Amerika Samoa. Ia manu ia ni laula unga le tanu wasa. Haleluya, alofa atu ya li tasi mata maiti ya manuia si o tatou a inga. Ia ole fe aule ale atua. Haleluya. E ao a ona tatou, ona fautua ina lo uolanga ma lo uolanga e sava. Bali a ilne aso, ia maso umalava. Tatou baba ai atua ile atua ia na famunia. Famunia le atua isi o tatou a inga le neita e ao. Ia uli masao mea umafo ile vi inga ile atua ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Tau foi atu tatou po kalame I le taros malua o le aimainu e mamao le ala ona o Yesu. Amen.